Ирыстоны хсӕнад ӕддӕг-мидӕг ауад знонӕй нырмӕ. Республикӕйы дзыллон информацийы цыппар фӕрӕзы хицауы сӕ бынӕттӕй цӕмӕн систой, уый адӕмы дзырддаг фӕци. Хъодзаты Ӕхсар, Тотраты Ольгӕ, Дзасохты Музафер ӕмӕ Таболты Иринӕ. Сӕ куыстӕй сӕ суӕгъд кодта мыхуыры ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитет. Ахӕм уыд, закъоны бындурыл чи нцайы, уыцы уынаффӕ. Социалон хызтӕ уыцы хабарӕй нартхоры цӕкуыты хуызӕн баисты. Адӕм суанг кӕрӕдзимӕ фесты. Чи куыстӕй уӕгъдгонд редакторты фарс хӕцы, чи та фарсхӕцджыты ныхмӕ. Нӕ уацхӕсджыты къорд дыууӕты хсӕн балӕууыд ӕмӕ бацӕттӕ кодта мӕнӕ ацы ӕрмӕг. Литературон журнал «Мах дуг» редакцийы цалдӕр азы сӕ куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕнынц, сахуыр сты. Уацхӕсджытӕ ӕрмӕджытӕ фыссынц, редактортӕ сӕ кӕсынц ӕмӕ раст кӕнынц. Уыцы фӕткӕвӕрд зын ивӕн уыдис. Ам цӕрӕнбонты чи кусы, уыдон дызӕрдыг нӕ кӕнынц, литературӕ ӕвӕрд ӕгъдауӕй фидауы, уымӕ та уӕлдай цӕст дарынц. Нӕ чиновниктӕ кӕсгӕ нӕ кӕнынц иронау, фыссын нӕ зонынц. Дарддӕр ма загъдӕуа, сӕ бон нӕу ирон литературӕйӕн аргъ скӕнын. Бӕрнон адӕм уынаффӕ нӕ рахӕсдзысты, журналкӕсджыты та ӕнӕмӕнг. Чиныгдоны кусджыты загъдау, литературӕ се ппӕты зӕрдӕтӕ нӕ балхӕндзӕн, фӕлӕ уымӕн хъӕуы алцыдӕр скӕнын. Кӕмӕй кӕнгӕ хъуамӕ уа, кӕд журналтӕй нӕ, уӕд. Фӕлӕ уыдон та адӕммӕ, уӕлдайдӕр ӕрыгӕттӕм, се ргом не здахынц. Гӕды ныхӕстӕ не сты, периодикон мыхуыр раздӕры кад нал ис. Афтӕ зӕгъӕн нӕй ӕмӕ сӕ ничиуал кӕсы. Ӕвӕццӕгӕн, цы кӕсой, уый сын нӕй. Фӕсивӕды фӕнды йӕхи сурӕт фенын уыцы литературӕйы, хъыгагӕн, нӕ йӕ уынынц. Зӕронд фысджыты чингуытӕ уже фӕкастысты, зонынц сӕ, ӕрыгӕтты чингуытӕ та не сты. Кӕд сты, уӕддӕр махмӕ не сты, мах сӕ нӕ зонӕм, кӕд сӕ фыссынц, уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн. Журналты, журналты цы ис, уыдон та дзӕбӕх сӕ кӕсынц. Фӕлӕ журналы формат, ӕвӕццӕгӕн, фаг нӕу. Ныртӕккӕ информацийӕ фылдӕр ницы ис. Алы ран ӕмӕ алыхуызон. Исты дзы ссарын та ӕнцонӕй-ӕнцондӕр. Библиотекӕты, киоскты, почтӕйы рафысгӕйӕ, раздӕрау ӕй нал агурынц. Цас ӕнцондӕр уа уыцы хъуыддаг, уыйбӕрц адӕммӕ фӕзындзӕн фылдӕр цымыдис нӕхи литературӕмӕ. Диссаг уый мидӕг ис, ӕмӕ фысджыты фӕрсгӕ ничиуал кӕны. Афтӕмӕй та фысджытӕ куы нӕ уаиккой, уӕд уыцы журналист, журналтӕ нӕ уаиккой, кӕмӕн сӕ уадзиккой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, журналтӕ уадзыны фӕлтӕрддзинад Ирыстоны стыр ис. Мӕ махмӕ уыди хорз редактортӕ, хорз разамонджытӕ, фӕлӕ сӕ чи раивта ӕмӕ ныр 10-20 азы чи кусы, уыдон ферох кодтой уыцы хӕрзгъдауджын адӕмы. Диссаг у, журналтӕ уый тыххӕй фыссынц, цӕмӕй сӕ адӕм кӕсой, фӕлӕ периодикон мыхуыр иууылдӕр къаддӕр кӕны, сӕ тиражтӕ та бынтон цыбыр кӕнынц. Куы нӕ сын баххуыс кӕнӕм, уӕд фесӕфдзысты. Мыхуыры ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитеты куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ныртӕккӕ хъуыддаг куы нӕ аивай, уӕд уый фӕстӕ байрӕджы уыдзӕн. Необходимы уже перемены. Ахӕм ногдзинӕдтӕ хъӕугӕ сты. Журналтӕ уыйбӕрц рӕстӕгмӕ нӕ сӕ раззаг фарс аивтой, нӕ сӕ иумӕйаг конд ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Куыд ӕй зонӕм, фӕсивӕд ныртӕккӕ кӕсынц ӕрмӕстдӕр экрантӕм, телевизортӕм. Фысгӕ ӕрмӕджытӕ та ӕнӕивгӕйӕ баззадысты. Ам ма фӕнысан кодтой, фыццӕгӕм мартъийы сӕйраг редактортӕн сӕ куысты бадзырдты мгъуыд кӕронмӕ ӕрхӕццӕ уыдзӕн. Дарддӕр сӕ ахӕццӕ кӕнын хицауады уынаффӕ у. Уый та йӕ рагӕй рахаста. Ног фӕлтӕрӕн, дам, хъӕуы уавӕртӕ саразын, цӕмӕй сӕхи равдисой. Фӕлӕ курдиатджын разамонджыты сӕ бынӕттӕй сисой, уыимӕ та разы ничи у. Информацион агентад Иринформ-ы разамонӕг Таболты Иринӕ йӕ куыстӕй кӕй ацыд, уый социалон хызты сынхъизын кодта. Йӕ цард снывонд кодта Ирыстоны хабӕрттӕ ӕнӕхъӕн дунейыл хъусын кӕнынӕн. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, алцӕмӕн дӕр йӕхи рӕстӕг ис. Ныхас цӕугӕ кӕй кӕны, ууыл нӕу. Йӕ куыст куыд уадзы, тынгдӕр ууыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕн афтӕ кӕй фӕхабар кодтой, уый раст нӕу. Уӕлдайдӕр, цӕрӕнбонты чи фӕкуыста ӕмӕ йӕ хъуыддагыл ӕнувыд чи уыд, уыдонӕн. Мӕхицӕн нӕ хӕссын, ме мкусджытӕй зӕгъын. Цӕуылнӕ нӕм ӕрбадзырдтой, уӕ бадзырд ӕмгъуыд ӕрхӕццӕ кӕны, зӕгъгӕ, ӕмӕ цы кӕнӕм ныр? Цӕмӕ расайдзысты ахӕм ивддзинӕдтӕ литературон журналтӕ ӕмӕ информацион агентады, уый ныртӕккӕ ничи зӕгъдзӕн. Бӕрнон кусджытӕ се ргом здахынц ног ӕрыгон кусджытӕм. Ныхмӕлӕуджытӕ дӕр къӕрттӕй цъула не ппарынц. Уый уӕм бӕрӕг уыдзӕн, зӕгъгӕ. Гогаты Марат, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.